Bir aylık bir süren sakatlığım oldu ama C'est vrai que j'ai eu un mois, entre guillemets, assez difficile avec la blessure, mais aujourd'hui, après le match de Dijon, j'ai retrouvé, entre guillemets, toutes mes eskiye geri compétences döndüğümü et je suis au düşündüğümü rendez-vous söylemek pour les matchs, bien hissediyorum. évidemment. Mais physiquement, Şu aujourd'hui, anda je me sens bien sağlık et je me durumu sens olarak mieux, quoi. iyiyim, hiçbir sıkıntım yok. Evet, ilk maçta, Bien ilk évidemment, c'était mağlubiyetimizi pas Brest'e évident karşı avec aldık. le match de Brest Fena où on a maçta perdu, yoktu. c'était notre première défaite. Çok Et üzülmüştüm. la Bu motivation maça pour ayrıyeten ce week-end bir hırsla est plus importante. hazırlanıyoruz. Et comme on est, entre Onları guillemets, kesinlikle leader yenmek en ce istiyoruz. moment, Zaten il est important de gagner liderliğimizi de ce korumak match istiyoruz. et de continuer Brest'i à yenmek garder için la première elimizden geleni place. yapacağız. Ya daha önce söylemiştim. Geçen sene Bien de évidemment, l'année dernière, takımımızda on a büyük fait quand même une très oyuncuyu très belle année aussi. L'année Geçen dernière, sene yükselen bien bir que le Covid performansımız vardı. nous a un O peu da bu stoppé. seneye yansıdı. Et il n'y a Çok pas eu beaucoup de iyi giden départs bir l'année galibiyet sezonu dernière. vardı. Donc on voit en fait le travail Sadece iki effectué l'année mağlubiyet dernière aldık. Bu bizim et cette için çok année önemli. avec les Tabii ki performances sont au rendez-vous. Paris'in önünde Et olmak hani bien herkes için bir évidemment, sürpriz on peut être oldu ama şu surpris an d'être devant Paris, çok iyi bir mais on yerdeyiz a une bonne ve bunu équipe her et zaman korumak aujourd'hui on isteriz. mérite notre place. Umarım sezon sonu böyle gider. Ya bunu söylemek bence çok Alors zor. c'est vrai que c'est une Çünkü question assez difficile dediğiniz parce gibi qu'il y a quand même 4 quatre tane grandes takım var équipes şu an aujourd'hui yukarıya oynayan. qui sont entre İşin sonunda guillemets en pole kazanmak position. isteyen Il y a inşallah biz encore oluruz. Ama 14 matchs, daha donc çok 14 tane c'est maç beaucoup. var, uzun bir Mais süre bien var. évidemment, Ee, moi, mon son désir, c'est soruyu que daha sonra Lille soit champion, sorsanız quoi. daha iyi cevaplayabilirim şu an. Tabii C'est vrai ben que c'était pas Fransa'ya évident au geldiğimden beri départ quand je burada suis arrivé Lille'de en kendimi France, çok rahat mais hissediyorum. toute la partie Burada entre bana guillemets yanımdaki Güven Mavi environnementale, on va çok dire ça, yardımcı oluyor les zaten. gens m'ont aidé, que ce Halkı da soit bana sevgisini her l'équipe, zaman la gösteriyor. team Nereye en gitsem général, mais aussi tepkilerini belli ediyorlar. les gens que je vois dans Yaşam la ville, alanında hiçbir quand sıkıntı je me çekmiyorum. balade sur Şehirde l'île ou herhangi bir yerde dans lig l'agglomération konusunda da lilloise. kendimi bayağı iyi Ils m'aiment hissediyorum. beaucoup, ils m'encouragent, j'ai beaucoup de messages İlk positifs seneye et ça gelecek olursak m'encourage un peu futbolumda plus. ilk Donc sene daha çok c'est important aujourd'hui d'évoluer. tecrübesizdim Mais ama j'ai aussi şimdi daha çok tecrübelendim. Burada güçüm une oldu aide précieuse de la ve communauté franco-turque fiziksel qui ve m'a taktiksel guidé et olarak qui m'a orienté kendimi et geliştirdiğimi düşünüyorum. aujourd'hui j'en remercie quand même. Böyle devam etmek istiyorum.